1500, hom 1500, hom 1000, hom 500, lapusonsi arnivang he. Lapusonsi kejor ponpon. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live ahin pen non itum kedo abangke lake West Karbi Anglong mate Hongkram havar si dolo. Dak Hongkram havar jasemet Adorsho labangso bojar ahithi adung amatsi dak ilitum langroi laso Karbi Langpi. Karbi Langpi labangso aroi adung amatsi la neliphi theklonglo bo, la neliphi. La neliphi ke ilitum ke Karbi alam pen ke thengthe pulo, thengthe abagan si dolo nelitum, thengthe abagan di ilitum Karbi atum ta non ke aphrang ason kalilo, ilitum ta bang akhei ason di, ilitum ta katiki amo do-an ke ilitum chepaduklo, lason dak thaksi ladak, dak ke, kene, ma hem mengte, ma bari mengte? Kramsahem. Kramsahem alanglitum abiri si dolo, alanglitum ke aningkanvang ta, aningkanvang ta alanglitum ke lalo, kove, sok pen chenglok, sok pen chenglok, kove pen chenglok, lapen la thengthe bagan pen chenglok, alanglitum ke lakh lakh atangka aningkanvang ta longlo. Lason dak thaksi la bonghom lo, la neliphi ke la bonghom nangpaklangpo guys, puang oi. Jo, la thek abonghom nangtum theklong lang. Iphu thek na susi jo. O kardik thek than nanglo. O, churung tong ne jo. Jo, jo nanglang guys. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Ning arong meme jo. O paya churung tong ne jo. Jo. Ana kethe di. Oh. Jo la-an lo bonghom hedi keme nang nang la. Latum ke la aningkanvang ke truck truck abonghom dak pensi lang chojorpo. Oh, non nelitum ke kedo abangke non bagan arlo si dolo, ladak ke jasemet Adorsho ahithi adung labangso Karbi Langpi labangso ari si dolo Sangti Mili ajo. Seperti labangso aklam alongsi alanglitum ko-an aningkan pen nonne thengthe lapen bonghom katiki pen ko-an nonne alanglitum ali kechepalongpon, athema thengthe ta mepik an, a production aningkanvang ta production mepik, lapen bonghom ta thepikpik pamo neli la video along nanglitum theklongpo, lak laplo nelitum lapu abagan the-ong amat, lake la bari isi ilitum la pine Teron hem Ingti hem pu bari isi along la, mate inglong amandu along pu chonong chom pu ya kali, ladak ke abagan abagan ilitum lakha un-e abo athengthe do. Lapen lapu neliphi atum ke la Hamren asor atum abang, kaprek kaprek ahavar pen kevang, Baithalangso Dongka asor atum abang, bepari atum vangpo, nimarli atum chepaduk chepalakpo, latum ladak pensi abagan along ban masi latum likponpo, paikari hisap si ponpo. Non neli pen arja rapet ke nelitum asong jirlo, nelitum anilo. Neli ning chingsampik ani aphan ke, athema alanglitum non hetlang, alanglitum aserjang adam kangthurpon, Arnam ahirjume pen alanglitum adam sitame ingthurponlo. Lapen labangso ajakong kechelong-i ta kaprek kalilo, alanglitum ke ladak kove bagan pen, kove ta dopik, kove athe ta thepikpik. Neli nanglitum labangso video along theklongpo, kove athe ta thepikpik lapen alanglitum ke sok sitame mepik. Lapen laso havar abangke non apor anchotlo alanglitum sak ajat ketiki dun nangji, athema isi aporlo pulote la Karbi Langpi abang aning kethipo, labangso lang bakpo, hidi anta lang, lang ante langlo, lang, langle langle te kaprek lang asoi masi avelo. Lasi laso apor ahutsi alanglitum thengthe sitame chotiki dunlo. Lapen labangso thengthe kachotiki dun pen ningkan isi pen ko-an an ale long ma, pen kopipisi alanglitum labangso ke-e kenong ahut kopipisi kevar nangji ma, kosonsi labangso athengthe kepathe padingji ma, kosonsi a-production pavangji ma, angton pen alam nangchethan dun. Aphrangsi nangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen lapuson apor nangchipidun thekpo, nangliphan akiru pipajirlo ni, tangte nangli men, nangli rong, lapen nangli masi nahem si kelimang te than dun. Kardom, Karbi Anglong Live kelang akorte ingjir atum aphan an sitame neli rong lake West lo, nelitum arong abang West lo, lapen ke neli rong abangke ladak Boihlangso Hongkram, Kuthorbong lo, lapen neli men lake Rita Teronpi, lapen ke neli kele ahem ke lake Kramsahem si lelo, neli rong amen lake Kuthorbong la, lapen ke nelitum amatsi rong ta rong asar lo, Kramsa rong lo, nelitum arong abangke. Lasi choropiklo ik nangli an kahelo pen sitame ladak nelitum aboha mate nelitum arit along an nangkahumri pen la kadokave Karbi Anglong arat aphan labangso akheti mate lahai kena paklangpiji aphan nangli chipiduk pen ladak an nangkahumri thek apot choro parpiklo ik. Lalo. Ante la thengthe mo, konat pensi laso project athengthe kelonglo, amu konat pensi endun nangji, lapen ko-an abigha lo nanglitum katiki? Nelitum katiki vek abangke non ladak abangke chiri pho ra epha la hisap do, lapen ke achili abangke nelitum methang bojar alongsi kenam. Anpara ke bojar along namlo sitame agriculture pen abangke apor pehotsi achili nangji ma pu nang arjurong pon ke ladak abangke apor ateng pen tikidunde pulote, langroi adung het amatsi. Apor pen tikidunde pulote, mo apor pe-edunlo pulote lang chodet jo lapuson. Lasi amu abangke nelitum hithi along pensi namponlo, ador abang sodak. Amu abangke, achili abang la thengthe project lo, ilitum Karbi atum athengthe abang kali lake thengthe project. An sitame achiri pen nelitum penang aningkan lo ladak katiki, 1998 aningkan pensi nelitum laso adim along tikiponlo. Halabangso ahut katikipon cheng ke, mora tikiponlo, mora tiki pen aro puthot hanjang tikiponlo. Hanjang abang halaso ahut abangke ador pen chetondun un-edet amatsi hanjang katiki abang bithukoklo. Lapen non next abang nelitum abangke la non thengthe lapen ke la bonghom. An lasi nelitum tikiponlo. Lapen laso katiki apon abang lapuson lo ho. Agriculture aron ateng pen ke latum ke a-line a-line si ke-epon. Latum ahisap pensi e. Sitame nelitum abangke ahai baipo, sa thom an baipo, la sa phli ke bai ahut abangke ladak athengthe sitame rik phrokpo lasi, rik detsi. Anke ahai baithupo, anpara ke hai baidet aphisi thengthe kevar-etlo mati. Anke la thengthe vartang ejat-et hai bai-et aphisi bonghom abangke puthot next irui aphisi tame ako nelitum edunthupo. Lapuson. Lasi laso katiki apor abangke nelitum October last alomsi nelitum tikiponlo laso thengthe ta, abonghom ta, lapen hanjang sitame asapso pining ke tikidun chom. Mane angkor kejor abang ador do-ik-o. Hala, amatsi sai dopik ajoine pen, amatsi angkor apor arong ahut jordun longledetlo, amatsi pakri longlo, pakri pen chuphu churim chubi-et pen, asapso adim pen sitame chiri isi komchet adim katiki pen sitame kontel hini, lin pharo hini amui nelitum ahanjang longponlo. Hanjang katiki pon abangke masapso chiri phal ahisap si do, chiri isi an ta plengple. Labangso adim abangke nelitum long ponlo, ingrap-et jat-et pen lin 200 ahisap ke nelitum chelong ponlo. Oh, lin 200, ante la thengthe abangke? Thengthe abangke neli atumi pensi kejor kecheng lang. Neli aningkanvang ke truck hum ko-an bak jorlong? Aningkanvang truck, a truck mane non asonsi arnivang 1500, hom 1500, hom 1000, hom 500, lapusonsi arnivang he. Lapusonsi kejor ponpon. Kejor duntun mane halatum kepon atum sitame ake-ong ke menmen pondet un-edet po hedi. Lapusonsi pon chomchomlo. Kekomnei sitame arnisi angbong ke ahut pen ke hom 500, hom 1000 ke lake compulsory lo, lake chojor longlo, la esek abangke. La esek abang. Ante la ningkan esek along nanglitum ko-ansi ale chethekdam long? Nanglitum non dhorok la amu kenam pen, hai kebai pen, khoros moros et pen, nanglitum ningkan esek pen hem ko-an do cheponlun? Hem cheponlun mane lapuson lo ho. Ningkan esek pen ahut pen abangke athengthe chuning abangke lapuson lo ke achili agriculture pen nangpilo. Athengthe ta achili arong vangvedetlo. Oi. Vangvedetlo amatsi neli botai pho, botai phli an neli puthot ri baithudetlo, baithu pensi ako langol pen ahor ahor vunglo, ahor ahor vung pensi aro amu kenam thusi ke-e thu lapu-ansi chuning abang neli keklem ponlo. Ante la chili vardet aphi ni ko-an lo inghong nangji arong vangne vangne ne pu ilitum kosonsi patini unpo? Lake longle le chamsim pulote lake ni pho throk angbong sitame kangbop chetheklong. Sitame la longle kreng-o pulote labangke apor nangkok titi. Lui bak nangkok. Nangkok. Lalo apar ke neli kachojor cholang abangke lapuson lo ningkan esek, ningkan esek mane la laso ahormu abangke lake non la chiklo jon plengple ako si lake ikdetpo. Ikdetpo, an sitame atangka abangke chimun isi mane 1L lerang anke chelonglo. Thengthe, thengthe katiki pensi 1 lakh longlong pute mungthi damtha nanglitum. Athema la, lason ehom si neli paikari pidunlo lake ehom si sika throksi neli paikari chupidunlo la. Oh, anke latum ke hithi borua ke ingkoi lo bo. Lapuson lo. Lapen halatum alangtum sitame lake customer along abangke lake kachi-un ansi alangtum jordamlo sitame neli abangke ladak paikari rate abangke neli lak abangke 7 rupees si neli pidunbomlo. Oh, 7 rupees di. Alang. Anke lake ahom tin ta arlo acho avedet pu alam. Ave lake ahom tin along ta acho ke lake ingchokleklo. Ingchokleklo. Lake non le hek pen lang sitame lake ingchoklek si theklongpo. Oh, laso thengthe abangke. Te la nongdet ajat et chili vardet pen ni ko-an lo inghong nangji laso arong nangthe pen athe pado pen kechojor an? Nelitum la tiki ponlo November last alom ke nelitum la tiki ponlo mati. November pen pulote non March pini tarik kethom ne pini anang leroklo ke ja. La anangkok. Lalo, lalo. Chiklo. Chiklo jon phli. Ke nangkok. Nangkok. Mane la thengthe atum abang ardik-o. Thengthe ardik-o lo, laso logo sitame bonghom ke labangke apor mo April an lerokji akape ke payment an abangke. Bonghom abangke aningkanvang ke neli lapuson si hem an akangtang kachoponpon abangke Tata Mobile a-truck he. Ahir kipi kalilo lake nelitum methang katiki vek keponlongvek lapen ke hala Tata Mobile a-driver atum sitame arju pusitame alanglitum sitame nangroidun longlonglo mati di latum sitame thanpon thekpo halatum abangke la season isi pu nangkoklo he. Laso abonghom akemen nelitum hem kacheponpon ke Tata Mobile hum throksi hum nerkep an lason cheponlonglo. Dak ke amunpi dolaplo, asomar dolaplo, asu dolaplo, ladak abang ke Boguri arum pulo, dak abang Boguri arum abang alanglitum di pedap pedap pen lason thengthe hepdamsi lasonsi bang ahu pine kenelo lapen lapu ke ubomlo jo, vang cameraman sabo nangchepaduk channel nangli. Jo ladak ke kiphi ta akrong akrong jo. Kiphi ta akrong akrong lo, pen la jon ki-up lo, ki-up ke kemen, mentanglo. Lasi kemen abang le taste nang de guys. Kangduk nai si churi. Oh, la ahemphi so-lang ma. So-lang. So-lang te, la abang ke. Vang nangpaklang jo. Arlo color nanglang tha. Thengthe project pu ke-et, et, et pik jo nang. Adungan vang, oh. Oh. Jo. Ahemphi, ahemphi choche aphrang. Oh, kecho kangtung onglo. Setame di ahemphi atum di isi alam lo. Pu vang lamo kadokave, neli phi le vang lamo. Apon namo cameraman. Vang oi, dangan vang lamo, punan vang oi. Jo, a-color kadokave do di. Pu vang lamo jo. Clear ma, chechar ma. Te la thengthe ilitum choche aphrang phrang Arnam aphan. Malo ardom pon. To. Ardom rapet pon. To, ardom rapet na. To. Ardom nang te dei. To. Sining song kedo kanthe parpik nanglitum pornam ketheswa Hemphu Jisu nangnong pethe parpiklo. Atham Hemphu to bejakang ting phere hutu rasa pen an sitame Hemphu Jisu nanglitum aphan pejok thusi puthot pini nangli kepinchong arni kimi netum mesen pen kethek un thulong. Hemphu Jisu nangnong pethe parpiklo. Hemphu Jisu pini lapusonsi Hemphu nang kachinghon a-ik lapusonsi Karbi Anglong Live abitung pen alangli ladak nelitum amondoli mate nelitum ahavar along alangli nanghumri pen ajok la kadokave netum kachingki chethan long an sitame Hemphu netum mesen pen kachingki chethan pon thulong. Lake nanghirjume pusonsi kroilopo Hemphu Jisu non apor nangphan puthot hang ningri thulo. Netum labangso thesere chot sitame Hemphu jo non apor ke netum kecho-i aphansi netum chesik pon tanglo lasi. Kecho pen ajok sitame Hemphu nang labangso ahormu mate labangso thengthe aphuthak nangpangthir tha. Kecho pen ajok netum a-ok arlo abi akrem akeso do-an sitame Hemphu kapangthir thu-et pen netum nangphan sitame ansose nangnong kapethe pon thulong bom mi nang lapuson ahirjume nang netum along do tha. Lasi la kadokave non ladak kachingrum arat akorte lapen ingjir atum pen an sitame Hemphu netum labangso athesere netum choponji. Lasi choponpe aphrang sitame nangmen aphan hang ningri parpiklo. Hemphu Jisu Khristo amen si hang pen ningri parpiklo. Amen. Amen. Ilitum ke di Arnam aphan choro lo, anke non abang ke jo. Test po dei. Vang, vang, vang. Kramsa hem anokhum alanglitum kachepaduk ningkan esek pen labangso katiki amo di. Non alanglitum si ki-up lo jo, animal atum. Si test po dei, guys. Dokpik, thupik, thupik lapen dokpik. Fresh, fresh lo guys lake. Fresh, fresh lo. Jo non lason, anke lason si phi bomlo. Kephi abang ke, kephi abang ke ahemphi aphan pipo. Oh, pu ahemphi aphan si piponpo ho. To nangli ta rat nangno chomat ik tha. Oh. Dokpik. Pedap pen neli ta jolpan jolpun ta nangthekthe pusi hem pen adap aphrang nangchelo phi dama dak kangchir kelang-iklo. Ke ladak Bogori arum Monjirso tomon vangjir, votek voso hangkong, di mobile ringtone ta hangkong. Lapen lason thesere kecholong ke kopai di, lasi Arnam aphan ta choro lo pen jasemet, jo. Dokpik ma. Kephi dokpik, ki-up pen kephi ke a-taste kaprek jam mar si la kephi abang si chome muchot ho. Lalo. Dokpik. Dokpik na. Dokpik. Lake ani atum aphan ta arju nang di. Oh, kosonlo, lason Kramsa hem ani jo. Mai. Oye. Oh, tomo. Oye. Puna. Punang lang. Muka pisah hai. Oh, kosonlo, lason ani atum Kramsa hem ahemtun atum lapuson ningkan esek pen katiki amo pen lason ale chepalong pen di ilitum, di ilitum Karbi arat atum ta non ke chotiki amo pen sitame ale chepalongdun nangji pu akemang pen non ilitum theklonglo emek hini pen. Pen ilitum ta vanglo, ning aronglo. Nangli ahin pen pilo puji? Choropiklo, alanglitum lason kheti keklem pen ahem arit sitame lapen netum rong isi sitame alanglitum aningkanvang katiki ta netum chodun longverlo. Akejoi pen sitame. Choropiklo. Anke non sitame la Karbi Anglong Live abitung pen dak nangkahumri pen netum lason apor kachipidun cholong sitame keropiklo. Anke jo non abangke thengthe kephi ta chopo. To nangli ta cho-ik tha. Lake jo lasonsi Langpong asa di, Langpong asa pen alanglitum jo thiklo. Lasi labangke neli ahemphi aphansi piponpo. Lapen neli ta chomarik-po dei. Lake Langpong pen asa lo guys jo. Jun nang ma, cheers honi. Cheers. Jun nang dei. Ulang mon. So, ala Langpong abang sose de nama. Arlo abang pidong cheplang mone. So ulang. So ulang ma. So ulang. So ulang, so ulang. Lang asam do. Thangthe. Jo laso bonghom paklang tha ni. Hala bang la bang. Rung ta un-e bo. Churung ta un-e bon. Paklang aja. Jo. Jo. Rung ta un-e. Lin 15 si dokoklo jo. Lin 15 di. Lin 15 do-i. Oh, alin ba. Te la ko-an bak dopo lai. Ayo. Lai thelong he. Ini paikari pulong te lake. Ilin sak 10. Ladak bang, dak pen adim pen pon ador kom he kiti mati. Mane non bang season chir bang ke ador ako jum he. Oh. Mo la, Unseason lo puti. Unseason ahut an lo pulote ilin 40 an ta longthulo. To lake. Tapu ta dola. Wah, lang jo. Jo. La bonghom tereng po jalo jo. Kiding jalo. Kiding aja. Bonghom tereng. Mana cameraman sama seperti sana gitu. Bonghom tereng. Jo. Jo lang. Rongtha ma. Oh, rongtha. Paklang, oh, camera. Jo. Bonghom tereng lo lake ding, oh. Lang. Tata Mobile pensi bang supply play. Ning arong meme di ta. Ala ke guys lo ke ta. Puna lo ke ya. Ba guys, nangtum ke langme-o bo guys. Dei ho nangkeklong nang dei ho dei. Oi, pasti mana tu. Oh, la alanglitum lo bo. Lalo pon pu lang lang lang. Cameraman. Jo. Ana, pakardom. Jo alanglitum ke kepon atum side lo. Thengthe artu kelut chenglo neli kai along di. Neli nok artu lut longlo. Lapen sok me-o artu lut longlo. Lapen phelangpi artu lut longlo. Same neli son thengthe bagan artu lut longle pilang neli kai along kecheng. Kosonsi keveve ma lang non. Oh. Ke Hamren pensi kevanglo jo. Hamren pensi vang jo, abutung abutung lo. Butung butung langmepik jo, ekdom thepik pik jo. Chuning ta netum dak pen ponpik jo, dampik lo. Kosonlo ni ante chojor cholang ahin, ali kosonlo chelong dam dam lo. Oh, chelong. Chelong di. Ali chelong. Oh. Si pining thot ta dak ahin pu pen nangkolo. Oh. Ko ala, komantu apor si kememe lo la, laso athengthe nangke-en ke vlog. Non ke apor chit lo mama. Oh, apor chit lo non. La non si first time lang ha, pining kan aphan eh. Oh. Non si apor chit lang di. Apor chit. Oh, nangtum konat arong ha? Hamren pen. Hamren pen di. Oh, choro lo ani atum tadi bepar beha. Cherap seroi lo lake. Alanglitum ke dak bagan along pen paikari rate pensi paikari rate lo di. Oh, paikari. Paikari rate lo. Hala dak alanglitum pan si kechi-un ma hadak hedi, laso ateng pensi alanglitum chojor cholangpo. Yani aphan ta chorolo. So lason dak si jo alanglitum kebi long. Long si kebi long langpo. Nangli ke, nangli ta nasor lo? Nangli ta Hamren asor ma? Oh, kosonlo la bagan arlo pen thengthe kebi ke kosonlo, ning arong ma? Oh, lalu, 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 nangtha kosonsi kebi ma lalu, lalu. Karbi atum ta. Oh. Asapso ke lahai atum ta silo ke lang mukha ta pakchang dun. Thek ason ta chibok lo puja thek. Oh, lalu, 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 lalu. Kan thek ni sa bor ni yo. Pon bang mani, nangthan, nangthan dun dong ma. Udah. Ya, kita itu ma, tai nangkok mati ni. Oh. Lahai kata betul marapan. Oh. Long di medik system he. Oh, lalu, lalu. Koson non ke Karbi atum ta non ke thengthe pu non katiki amu do-an ke alanglitum itum Karbi atum ta paphrang bomlo di. Ya, paphrang bom di. Apa nelitum ta hello pring on ta auto si nangchiri ya po. Auto si nang reserve ma? Oh. Oh, di auto si chari reserve ta. Auto reserve pote alanglitum mane kepon asoi do nangji mane bus ke metu tong rang pone kedam pone. Si auto nang reserve lo pote isi apor alanglitum ta bosta bosta pen thaponpo di. Oh. Lalu, lalu. Jo nangpaklangpo guys. Jo. Clear ma, video clear ma? Jo la ke arlo pura ang, mane dolap dolap lo ilitum la, ilitum Karbi athengthe inglong, la inglong ajo ilitum katiki athengthe ason kali, lake bang hybrid lo. Laso thengthe aphan ke kosonlo puji ke ni? La thengthe project boni. Thengthe project pusi bang ke-ir lo he. Ake-et ajat he. Ake-et ajat lo la hybrid lo. Si laso thengthe abang ke lake bang ke dovet dovet po. Konane kom chomji, nane ave vangji lapuson ale lo. Latum ke dovet dovet lo. Achum mepik latum ke chedovet lo. Computer pen keselam ateng lo. Sitame ilitum inglong athengthe ke, hala abang ke dovet vet titi lapen production meme titi lasi hala dak abang hala abang ke ilitum ale kechelong dam abang ke sungchet titi. Sitame emena hemri donrap atum aphan kechipi siroiji mate mandu monjirso atum aphan vangji ra long chipi dami kecho dami hala ke phu phi atum kechudun hala si ahuat belek. Sitame ahuat ke hala ilitum Karbi athengthe chomemu. Sitame labang si non ke bepar beha ahin paphrang bom. La, la. Ahok ta ahok, me mepikpik jo. Pungthe pikpik. Jo, pungthe pikpik. Humdun are. Itum kedo abang ke, Kramsa ahem, nano khum mate alanglitum asok ari alongsi dolo, alanglitum asok ajaidi alongsi dolo. Nelitum abang ke vangbom vangbom pen pedap ke nelitum la bonghom katiki pulo, thengthe katiki di, abagan abagan pen thengthe katiki alamo pen ilitum la aningkan esek pen kove sitame di, chojor cholang ahin bepar atum pen, bepari atum pen kehang pen alanglitum kove kilik pen ko-an ador ma alanglitum pen chingki thanlo. Lasi edon ahem jongsi longle phelang do pulote chepaduk krim lo pulote ilitum pidi ajai do mate longle akhali jongsi do pulote ilitum kaprek kaprek katiki amo pen ale chepalong pu isi angthek ilitum mek renglor theklonglo ladak Kramsa ahem sitame. Pen non alanglitum pi apotsi la Arkoi achiklo laso aphrang pen pi apotsi alanglitum December pen laso asok sitame alanglitum tiki nangkok athepi abang ke ladak ke ilitum hadak ilitum thoi along ason kali. Athema thoi ke ilitum barla apor ilitum arve nangjangji tik ilitum ke hidi ajaidi ilitum hai bai be. Sitame ladak abang ke ilitum December pensi alanglitum cheng nangkok athema non chiklo joni jonthom aphi lote dak ke ilitum la Langpi, Karbi Langpi aroi si alang pleng tirpo. Ladak ahidi ke nangli langle langle te langthai mese lo. Si alangli Kramsa sangho aphan sitame churu lo. Komantu pensi laso asok nangtum pangcheng pon-iklo? Keklem aningkan ik ma. Kalilo la mento chiklo pensi kecheng. Ai kecheng ante mati ong December chiklo pen lake dhui selo dak pen halangkung. Oh. Lake dak avelo. Oh. Dak ta preparation lo, running lo, hadak ta preparation running lo. Ba, ante la asok ik sipsap keme ong pulo ma? Lason iklo po, pachiklo ke. Ante la dorai si long ko-an mun lo nangtum long long ya? La dorai si, achiri abang pulote. Aningkan ta aningkan chilari chet do. Laso asok ke chiri si mon 1500, mon 40 kelong ni asok. Oh. Mesen pulote. Oh, mesen pulote. Tapi ning lasonsi, athe achili komi ke mat ke e ning kehang ateng e longledet lo. Ke e panghai nangkok. Ante la kopi asok iklo? Laso asok abe neli nangthan hekhe ho. Amen te ne bu bon. Goroi, ma kopi? Kali, boro ho, boro. Boro asok lo. Ha? Asok ke boro lo. Hybrid packet asok. Chili. Hybrid chili. Oh, hybrid chili. Ha, ha. Hybrid chili. Oh. Te nanglitum ke sok ta nanglitum ningkan sek pen sok te katiki ta sok ta mepikpik. Lapen kove ta netum theklonglo. Pen nangli, nangtum chepaduk pen nangtum thengthe punon, bonghom punon. Nangtum katiki amo pen lok si nangtum hem rit kadokave kachelang kopilo nanglitum puji. Athema ilitum Karbi arat atum ke penang an atum longle phelang do pusitame sok katiki abang aning hang-o vangve. La-an chepadukdet pen ale chelongle pusi matha rong titi. Mate sukti pidet, mate adhi pidet titi. Mate bang kona aso, mona aso, Bangali atum aphan pidet titi. Ilitum langdam nang Tarabasa Phuloni havar ke bang Borbil Bengali atum si longle paika sa join laplo. Pote ilitum Karbi atum non anta laso kaselet ajarong si chinghur lunlang. Nangli pilo puji? Labangso abang ke neli puji abang ke longle phelang kedo atum abang ke un an ke keklem bor-i si me. Lake det aphan ta ale. Khei aphan ta kiru, nong-e longji. Lapen adim aphan ta akeme vanji. Lalo, lalo. Lasi nelitum ke sakuri bakuri pine pu abang ke avedetlo. Lasi sai chuti kimirmir athe longle do-an sitame, methang un an chebor-i pen. Lasonsi klem unbomlo. Aningkan ongdung pen lake. Labangso alam abang ke netum methang achethan alam dilo, dak khei 12 sitame labangso ahakhi nangpidunpo. Lalo, latum lalo. Keklem ver pu abang ke. Lalo. Lason iklo lake. Lalo, lalo. Lapen netum ke amonit amat ta aphrang ke bangphli pulo. Arnisi hasi oso arloso so kebi abang ke hem chedunjuilo. Non bang kethom dolang. Pinso so kebi pen ta alang apor hedim chedamjuilo. Hojai. Netum sarpi sarbura nalo hem kedo. Lasi non sitame, kai sitame netum sarpi abang hadak bonghom, thengthe, katiki adim alang hadak control po, neli abang dak lapu. Dak. Netum achelat banghini ves si. Wah, langtha. Lake ahok alam lo. Oh. Lake dak khei 12 tame hakhi nangpipo. Wah. Choro parlo ni. Lapen lake ningkan isi ni akam lo, ningkan ongdung. Ongdung pen lake. Ongdung aningkan pen lake. Continue lang lake. Lalo. Lason. Lasi ilitum Karbi arat atum hedi charlidun sinang di, ilitum mek phrang nangpo non ke di, ilitum kaselet ajang borong abang chevek ver nangnelo, ilitum longle phelang do pulote katiki amo pen ko-an ale mai mekreng lor alanglitum aphan ke ilitum subutlo, mekreng lor si alanglitum theklonglo chindunlo. So mohor nangtum nanglangdunlo pute pirthe alam chinipo lasi. Asok ta langtha jo langtha. Asok ta ik sipsap langmepik an jo. Jo langtha cameraman langtha. Asok ta ik sipsap di langme suli jo. Lapen lapu ha nichi nirem le lang ta sa tu alanglitum asok sai delo jo. Angton pen. Choro re une. Alanglitum amandu di, alanglitum arve nangjang, mate jolpan pine chudi aphan, alanglitum amandu nangplang. Ali. Oh, ini sorry kemana? Wah, ini cameraman. Jo ladak pen ke. Jo, alanglitum. Mandu along kehon jo pathali ta do, guys. Jo, pathali. Laso mandu ke ha, men tune peta laso ateng. Bang. Bang si double mandu. Oh, mandu. Oh. Jo ladak ke alanglitum mandu dak ke. Bang kelang pensi bang dip pamelo. Monjir so tomon bang ji te boso hang jo dak jo. Engke dak ke itum. Ahem ari pilo. Dai ni dun. Ahem ari po ri cholo. Oke, amun pilo. Lapen ladak pen nanglitum ladak sok lang ne. Paklang, oi. Jo. Ini sen ladak pen.